Huwag pairalin na sa tingin ay kawawa. Mga pagluha man ay walang magagawa. Kung susuko ng tuluyan ay ikakabahala. Magtutulong-tulong doon dapat humantong. Sa pagkakaisa, iyon ang tutugon. Para makabawi, kailangang bumangon. Tumayo tayong lahat, labanan ang tagutom. Mga natitirang lakas, nalalabing mga oras, ay dapat ihanda patungo sa tamang landas. Huwag isiping ito na ang wakas, bumangon tayong muli, kalimutan ang nakalipas. Yes, thank you Pading Ray. Gayunon man an sa imong patama-tama asin mensay kang bumangon tayong muli. Di ba? Salamaton tabi sa imong tula na ipinadarangon niya na aga. Didi po sa tuya na programa. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alright, pwede na tabi, Nald? Okay na? Pwede na? O sige po, ang mga bareta, mga tugang masunod na, makalipas lang kan mga patalastas. Para hayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat kong di Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino.
Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 6:03. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Webes, uya pang headlines kan mga bareta. Police power hahagadon kang Legazpi City Engineering Office. Lokal na gobyerno kang Legazpi nangapudan sa publiko na magparehistro na para sa QR code. DCGB tatawanan nin onra ngunyan aldaw kan Department of Education sa gigibuhon na regional pangrehiyon na aktibidad sa probinsya kan Sorsogon. Sa lado nasyonal, gobyerno mabakalin bakuna sa Russia. Duterte mabisita po sa mga probinsya dahil nahadit sa COVID-19. Physical classes talagang pinanindugan kang DepEd. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Sarong dakulang ondra anakata nagibuhon o kaya resibihon kan PBN DCGB ngunyan na aga may kinaraman sa 2020 Regional Brigada Eskwela Awards and Stakeholders Appreciation sa Sorsogon Central Office sa Sorsogon City. Sa surat ni Ligaw City Schools Division Superintendent Nelson Morales, ang DCGB maresibi daw kang Gawad Brigada Eskwela para sa major educational stakeholders bilang katuwang kang Ligaw City Schools Division's Office para sa advokasya para maipromote ang dekalidad. Importante asin matawanan poder sa edukasyon ang mga estudyantes kan Ligaw City. Hahagadon po ni City Engineer Nong Ibo. Natawanan sindanin police power tanganing masitar ang mga tsuper nin mga darakulang truck na daingo na mag-agi sa tinampo sa mga linderos kan barangay Bugtong asin Pawa, Legazpi City. Lalo na ang mga kargado nin mga baybay, graba o mga boulders hali sa quarry site sa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Siya nagpaluwas nin pahayag matapos manutaran na natupag ang sa irarom na parte kan tulay asin kinakaipuhan na maipera hay tulos tanganing daini magbagsak. Sinabi ni Ibo na ang tinampo bako man disenyo para agihan nin mga overloaded na mga truck kung kaya talagang mararaot ini patinaan tulay.
Sayang tinawanin doon na kon matawanan sindanin poder, ipagbabawal ninda ang pag-agi kan mga drakulang truck sa nasabing lugar. Mientras tanto, sa iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, ngunya na pagkaaga, mga parabuko sa Legazpi City Boulevard, binawalan o binawal ang magpainom. Al Armario sa detalye. Mahigpit na pinagabawalan kan lokal na gobyerno at mga parabuko na magpainom pinalak digdi sa Boulevard. Inisog sa pahayag ni Andy Marbella kan Task Force Kalinigan Asin na Kayosan. On sa insigon sa iya makanos magilingon nasa gilid kan na tinampo dati at mga pwesto kaning para buko na nagpapainom panin alak. Kunyan sinararay ini digdi sa may Daragsaan Lifestyle Park sa Barangay Buro. O nasain magayon ang pwesto dahil nasa sulok ini na parte kan bulod o bangkan dagat bago nang masyado sa gilid ka na tinampo. Parte ni ka na pag-areglar ka na sitwasyon digdi sa Boulevard para maging areglado ang kabuktakan kan kapalibutan digdi sa Boulevard. Alam Mario, DCTV. Pinag-inganyar po ni Legazpi City Mayor Noel Rosal ang mga Legazpeño na magparehistro sa QR code kan syudad. Paliwanag ni Rosal, importanteng marahain na makatipon ng supisyenting datos ang sendang opisina magin ang Legazpi City Health Office kung pira ang numero kan mga Legazpeñong gustong mainot na mabakunahan. Siring man, dapat na sa giraray magparehistro ang mga undecided kung sinda ang mapabakuna o dae asin ang nagtatrabaho sa syudad nin Legazpi. Kaya kita nagpa-QR code mo yung nagatrabaho dito. Pag day po yan, sobra na po yan, pati yan po iniksunan natin na yan. So nag-opisina dito. Taga-Dait Kaman, taga-Kamsur, panag-opta regional government bagay. As RDC chairman, kaya pong kita maging brother o sister kita sa mga katuwangan. Taga-Asorsogon Kaman, pagawa man sa tang vaccine, mas maray pa nagkabus kita talaga sa Pinagalaoman nangunya na Hunyo mag-abutan mga bakuna para sa mga residentes kan syudad nin Legazpi. Mientras tanto, sa iba pa niyatong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, problema asin kadifisilan may kinaaraman sa pagkukulang kan roro nin na mga barko sa Pierre kan Matnog sa probinsya ng Sorsogon, mariresolvera na. Detalye kang report hali kay Francia May Boras. Magkakaiguan ng dugang ng mga roros, Matnog Port. Iniyan itinawang aspirasyon ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugade matapos na itabot ni Gobernador Cheese Escudero ang nagiging agrangay kan mga motorista sa kadipisilan asin halabang pila bago makabalyon sa ibang rehiyon kan Visayas. Sigun sa ginibong press con kan gobernador, ngunit na bulan mabugtakan dugang nasakayan panganing maibitaran ang halabang pila asin haloy na pagkatingyente kan pagtransporta kan mga produkto, partikular na ang may darang perishable goods asin ibapa. Paliwanag ni Escudero, ang pagkakaiguan ng gale warning asin ang kakulangan kan mga nagbabiyaheng roro dahil sa tulong roro sila ang nagbabiyahe. Iyan ang report. Ako po si Francia May Boras, DZGB News. Pagkakaigwanin abnormalidad sa Piodoran Albay, pipaiwas sa publiko kan Mines and Geosciences Bureau Region 5. Para montano ang development kan istoryang ini, hali kay Lawrence Barcena. Inatanida ni Mines and Geosciences Bureau o MGB Bicol Regional Director Guillermo Molina ang mga residente sa Arayo asin mabulod ng Partekan, Piodoran Albay na may pagsisinghol na iwasan ang pagpararani sa mga lugar na ini na nagkakaigwanin anuman na abnormalidad ang aning maiwasan ang anuman na diskwido. Ini ang sa iyang ipinagunambitan sa DCGB News na ini ang saro sa dapat nagibuhon kan mga barangay na arani sa nasambitan ng lugar dahil sa pagparaluwas nin anuman na mineral o kemikal na bako normal sa daga. Sa iyang ipinaglinaw na bako man ini dahil sa magma o aktibidad kang bulkan sa Irarom, alagad pagkakaigwasan na nin sinkhole asin posibleng ikadiskwido kan masisigya po tigdi. Matatandaan na sa lokasyon sa Arayong Partekan, Bulod kan Piodoran,
Nagkaigwanin siring na abnormalidad na ipinagkangalasman asin ipinagkasibutan na Alkalde Alan Arandia asin kan lokal na gobyerno. Asin sa ngunya nagpapadagos pa ang investigasyon asin na pag-aadal may kinaaraman sa siring na bagay asin sa ngunyan ang patausan ng patanid sa publiko ni Molina. Iyo ang mag-iwas tanganing maiwasan kung ano man ang mangyaring diskwido dahilan kan pagkakaigwanin abnormalidad sa lugar. Mga dagdag na bareta kay Base Henry Mata sa Mobile Unit, ako po si LBB. Mga anti-rabies vaccine para sa mga ayam panagos na pinagdidistribuer sa munisipyo Candaraga. Renz Luna sa report. 12 ng doses ng anti-rabies vaccine na pinadidistribuer ngunyan digdi sa Banwaan ng Daraga kasarabay naman kan aktibidad na pinagigibo kan lokal na gobyerno na ining pinagapot na araw ng mga barangay. Kaso hapon nali ang pilog na grupo dyan sa barangay Alcala, Daraga, Albay na kung saan pinagdistribuer ang mga anti-rabies vaccination para sa mga ayam, magin man ang distribution kan mga pisog kan mga gulay na pwedeng itanom kan mga residente ngunyan na sa tao kita ng pandemya. Dinabi ni Madam Nemelji Matosinho sa pamayukan na Municipal Agriculture's Office na kung saan na padistribuer ng anti-rabies vaccination para sa mga ayam sa lakdang tanganing maiwasan na magkaigwa ng kaso ng pagkakagat dahilan sa ihelang na rabies ang mga digdi sa mga barangay digdi sa Banwaan ng Daraga. Kaya pinagalaoman na may mga masunod pang mga barangay na tatawanan kanon ang bitan ng anti-rabies vaccination at sigun sa sainda na ilista sana sa barangay ang pangaran asin magin man ang numero kan mga ayam na babakunahan tanganing makaresibi kanaw ng bitan ng bakuna. Madagdag na pareta, Renz Luna, DC. Mission accomplished na si Kong Didi Cabredo. Pagkatapos na magkaigwanin ng produkto ang mga paratanom nin Duma asin mga gulayon kailan ta naging resulta ini kan pagbaba kan presyo kan sinabi ng bagay. Jimmy Nasalita sa report. Mission accomplished na si Congressman Didi Cabredo digdi sa 3rd District dahilan sa nabutong na pababa ang presyo kan mga produktong agrikultural siring kan mga Duma asin mga gulayon sa pagsabing sa mga puro barangay, sa mga gilid nin tinampo, ang mga harvest na tinanom kan mga tao, ipig papabakal, barato na ang presyo. Bastante na ang mga produkto, bunga na ini kan mga espersos kan congressman na pag-motibar sa mga nasa barangay na magtaranom, maghirigos para maibalik sa baratong presyo ang mga produktong agrikultura. Na-realisar na iningunyan kung kaya naugma si Congressman Didi Cabredo sa pagsabing high moral ngunyan ang mga nasa barangay matatandaan ka na kaging taon haro sunod-sunod ang mga bagyo miserable ang presyo kan mga gulayon alagad sa ngunyan sufficiente na ang supply kaya nagbaba na ang presyo kan mga ini dahilan sa paghigos kan mga tawo. Bilang konsolasyon, sige-sige ang libot distribusyon in relief ni Congressman Cabredo sa mga hararayong barangay digdi sa 3rd District. Mantang sa ngunyan aldaw, schedule naman kaini na bisitahon ang mga kabubuldan sa Banwaan kan Piodoran, Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sarong persona po halis sa Metro Manila nakadagdag sa bilang kan mga nagpositibo sa COVID-19 sa Tiwi, Albay. Jomar Bien sa detalye. Nagabot na sa total na bilang na 38 ang kaso kan COVID-19 sa Banwaan kan Tiwi. Ini matapos na magrehistro na naman sinda kasudma ng sarong nagpositibo sa naunang bita na virus. Ini iyo si Bicol COVID patient 5025, sarong 39 anyos na lalaki na taga-barangay Bagumbayan, Tiwi. Siya sarong APOR o Authorized Person Outside Residence asin hali basta na sa Metro Manila. Asymptomatic siya asin naka-isolate ng unyan mantang nagpapadagos ang contact tracing sa mga nakasalamuha niya. Sa ngunyan ang Banwaan kan Tiwi igwan ang total na 38 kaso ng COVID-19. Saro sa inda ang aktibo pa
32 ang narahay na mantang tulo ang nagadan. Yan ang report, Jomar Bian, CCTV. Alas 6:15 oras mga tugang sa Pilipinas. Papang mga bareta, pakalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surfing Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Yung Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na kayo din ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang di nakasulit na gatas bakusan ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasan ng todo sa brain without growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan,
nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, natunaw na po ang pigbabantayan na low pressure area sa parte kan West Philippine Sea. Sigun ini sa Pag-asa, ang nagsabing wara pa manin nasisirip na bagong maraot na panahon. Mientras sinabi kan Pag-asa na nawaranin pag-uran o kaya mawawara na ang pag-uran sa Northern Luzon, dira kan ikog kan taglipot. Easterly sana o mainit na paros hali sa Pacific Ocean ang namamatian ngunyan sa nasyon na nagdada din mainit na panahon lalo ng pag-udto. Alagad, may posibilidad man na mag-uran dahil sa localized thunderstorm. Pwede man na magbalik sa masunod na semana ang northeast monsoon o amihan na nakaapekto sa Luzon as in eastern portion kan Visayas. Kuminakol mga tugang sa 635,698 ang kabilugan na bilang nin COVID-19 cases sa nasyon. Ini matapos makarehistro ang Department of Health nin 4,387 na panibagong kaso nin COVID-19. Nasa 61,333 na ang active cases. Mantang 374 ang nadagdag bilang mga narahay sa helang, kaya suminakat na sa 561,099 ang total recoveries, mientras na 18 man ang nagadan sa bilang kan mga nagadan sa virus, kaya nasa 12,866 na ang gadan sa coronavirus sa Pilipinas. Pinag-inganyar ni Mayor Isko Moreno Dumagoso kan Manila ang mga health workers sa siniba pang mga frontliners na kinakaipuan ng aprobitsaran ang pagpapabakuna kontra sa COVID-19 habang igwapanin supply. Si Mayor Isko Moreno, iyo ang nag-inganyar sa mga medical frontliners na kinakaipuhan na aprobitsan terus ang oportunidad in pagbabakuna sa siyudad din Manila pagkatapos na mag-abot pa mga dagdag na Sinovac asin AstraZeneca vaccines na hali sa gobyerno. Sa yung tinawanin doon na kinakaipuhan na ang mga frontliners mabakunahan tulos tangan in magkaigwanin proteksyon asin ini sabot maninda asin dapat maiwasan na ang pagduwa-duwa ang simultaneous mass vaccination sa mga medical frontliners pinagpuna na sa sinabi ng syudad. Sa ibong danado, sa iyang tinawanin doon, nasusugman sa naging advice kan iba pang mga health experts, kinakaipuhan na magamit ang mga bakuna tangani na makatabang may kinaraman sa pagkakaigwanin COVID. Sa kabilugan, igwanin 2,500 na mga medical frontliners ang nabakunahan na sa sinabi ng syudad asin iba pang mga hospital na pigpapadalagan kay ni. Siya tinawanin doon na sa pagi kay ni makatabang ini para mapadagos ng mapundo ang pag-ulakit kang COVID-19 virus. Kuminakol o kaya tinawanin doon ni Health Secretary Doke III na dapat punduhon ang rollout kan bakunang AstraZeneca sa nasyon. Sigon kay Doke, wala sindang nahiling na anuman na ebidensya na naging rason sa pagkortar nin dugo o pagkorta nin dugo o embolism dahilan sa bakuna. Katakod kaya ni sinabi ni Doke na padagos pa manggiraray ang pigigibong pagbakuna digdi
Dahil ini masanaan magakatabang para maiwasan ang paglakop kang virus sa nasyon. Mantang target kan gobyerno na mabakunahan ang 70 milyon ng mga Filipino sagkod sa katapusan kan taon para maabot ang herd immunity kontra sa virus. Siringman sinabi ni Doke na padagos pa manggiraray ang investigasyon sa isyu kang bakunang AstraZeneca. Nagipaghuron ang Pilipinas sa Serum Institute of India para pagadalan ang posibilidad na mag-ibon ng local vaccine production. Sigon ini kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na minabuelta pa sa hali sa India asin nagpirma sa kasunduan para sa 30 milyon na Novavax vaccine doses. Sinabi ni Galvez na nagipaghoron siya sa India para sa posibilidad na ibalik ang kakayahan kang nasyon na makapag-produce nin sa diring bakuna asin handa ang sobra sa sanggatos ng mga scientist para sa diring COVID-19 kang Pilipinas. Ang India ang pagkonsiderar na pinakadakulang vaccine manufacturer sa bilog na mundo. Asin pangenot na supplier kan COVID-19 vaccine kan British-Swedish drug maker na AstraZeneca. Dai pang 2% ang mga nakakamati nin seryosong adverse o side effects matapos mabakunahan kontra sa COVID-19. Sigon kay Dr. Lulu Bravo, chairperson kang National Adverse Events Following Immunization Committee, kung sain kay bahan sa mga na-report sa sendang side effects iyong allergic reaction, asin alta presyon, maski ordinaryo pa man ang side effects sa pagkalibong, pagsuka, pagkadismayo, anxiety, kulognin payo, asin tulak kasabay na an iba pa. Siniguro ni Bravo na padagos ang investigasyon kan komite sa mga kaso para maaraman kung dahil mananggad sa bakuna ang mga namatian na side effects. Mas kinangani sa ngunyan, dinin ebidensya para mahadit ang publiko sa nasabing kaso nin adverse effects following immunization. Ipinagkonsiderar na seryoso ini kung ang pasyente nag-agaw buhay asin ganakay po na mag-admit sa ospital matapos mabakunahan o kaya nagkaigwanin disability o kapansanan. Bareta sa Lawaskan, Pilipinas. Masunod, makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy.
dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan yatong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Sa giraray po na nagapilar ng katuninungan sa pagining dialogo si Santo Papa Francisco para sa taho kan padagos na nangyayaring madugong kariribukan sa Myanmar sa pagultanan kang mga reliyesta asin militar. Sigon kay Pope Francis, namumundo siyang marhay sa nangyaring bayolensya sa Myanmar. Nagresulta sa kadakol na buhay na nawawara asing kadaklan kan mga ini mga aki. Sigon pa ka Santo Papa na mas kinagluhod siya sa mga tinampo sa Myanmar para mapundusan ang kariribukan asin mangibabaw ang dialogo. Gigibuhon niya ini na mapundo as sa nasabing nasyon. Magigarumduman na sarong madre ang nakihuron asin nagluhod sa mga otoridad para punduhon ang mga panggagadan sa mga protesta. Mientras na sa pinakahuling report, sobra na sa 180 ang narestrong nagadan sa Myanmar darakang kariribukan na nangyayari duman. Mapautob ni nationwide restrictions ang Poland dahil sa padagos na pagitaas kan kaso din COVID-19. Sa ngunya, nagpautob din regional lockdown ang Poland para dai maglakop ang kaso din COVID-19. Sinabi kan Health Minister na si Adam Niedzielski na posibleng mangyari ang nationwide lockdown pagpadagos pa manggiraray ang pagdakol kang kaso din COVID-19. Naglaom ini na sa nasabing lockdown mabawasan ang ulakit kan nasabing virus. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Padigmar, good morning. Panguna sana ang protection inda inampahag ni Dr. Shelly Ann de la Vega kan National Institute of Health sa pag-inganyar sa mga senior citizens na magtiwala sa siyensya asin magpatulok ng COVID-19 vaccine. Tinawa nito ni Dr. de la Vega na ang vaccination asin immunization kontra sa mga helang importanteng maray para maka-unhealthy aging. Sayang sinabi, dahil nagugurang na ang immune system, mas madidipisilan na makarecover ang mga ini kung dahil mababakunahan. Darong pagirumdom kan CCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Piglansar po kan Land Bank of the Philippines ang sarong lending program para tabangan ang hog industry kang nasyon na grabing rinapado kan African swine fever. Kabilugan na 15 billion pesos ang pigalokar na pondo para sa special window and interim support to nurture hog enterprises o swine lending program sigon sa Land Bank. Pwedeng mag-avail kan swine lending program na ini ang commercial hog raisers na maristro bilang cooperative o farmers association, corporation at sinibapang mga small asin medium enterprises. Ang utang sa irarong kang programa gagamiton para sa swine production, kaibahan ng pagbakal o importasyon in breeding animals, feeding, milling operations, construction, improvement asin retrofitting kan pasilidad. Pagbakalin fixed assets asin bilang worker capital. Sigon pa kay Land Bank President asin CEO Cecilia Borromeo, 3% o 3% per annum ang interest rate na babayadan sa laog ng 3 taon. Sinabi pa na available ang swine lending program sagkod Disyembre 21, 2026.
Tendong nadangog ang kabilugan kan mga drakulang bareta ngunyan pungaldaw sa DZGB. Sa pangaran ni News Manager Mar de la Cruz, nagsurat kan bareta. News Director Edwin Peralta, bareta sa lado lokal, asin Angel Mustasa, sharing man ang Mega Force Patrol. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Alas 6:35 na. An oras hatod sa Indokang Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Rad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule, 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay. Igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na mauna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang!
Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Yung Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps 1, 2, 3, 4, 5 para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo 1, 2, 3, 4, 5 kasado 5 kasado 5 kasado. Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nagpaluwas po ng Advisory number 1 na may titulo na Modified Lenten Guidelines. Mga tugang, may pinaluwad sa kuyang kopya sa tuyang mga amigo diyan po sa PDRRMC. Kunhain mga tugang sa konbaga po sa sa last week of March, 'di ba? Hanggang Abril 1, 2, 3, 4 Holy Week po 'yan. Lunes Santo pitsa 29. Ang Biyernes Santo pitsa 1 asin 2 mga tugang kan Abril. Ngunyan, kung ano po so ilinuwas na guidelines kang Diocese of Legazpi, yuman po so gustong i-reiterate kan provincial government para po mga tugang sa Satuya Gabos magin sa mga bisita daa. Ini po may kinaraman sa 2021 Lenten celebration. Gusto tabi na i-reiterate ang observance kang Diocesan Circular number 2 Series of 2021 Guidelines for the Lenten Program in the New Normal. Ano po ini? Tanganay po nakuang kita magiyahan kita ta. Siyempre Holy Week may mga man kita may kanya-kanya kitang yan, di ba? Mga gigibuhon. Throughout the Holy Week liturgy, number 1, sabi kang PDRMC Albay, data tabi kipigaapod na traditional procession. Haliman sana po iniduman sa Diocesan Circular number 2. There will be no traditional procession. Yan baga na mga may procession ngayon sa Biyernes Santo, iyan na Solidad, di ba? Mga procession yan. Wala po kita mga tugang kimahiling na mga procession yan sa mga tinampo. And this was also confirmed or affirmed mga tugang by Monsignor Chris kan ma-interview tatabi siya kan Sarong Aldao, ang Vicar General for Administration kan sa tuyang diocese. Number 2, day po nin communal celebration of the Via Crucis. Therefore, limited number of persons at the Mayon, the limited number of persons at the Mayon Rest House. Limitado, databi iyan. So mga, uyan baga na nag-station of the nag-station of the cross, di ba? Yun po yan, Dahil po yan, limitado, tabi, duman sa may Mayon Rest House, tayo dati kipigigibo dyan, dahil po yan. And then, ini po na mga araw kaning aktibidad. Number 3, there will be no singing of Hosanna Alleluia with the participation of children. Uyan baga na gano'n na hiling ko yan na Alleluia na yan so mga sa panahon kan Easter Sunday, di ba?
Buda sa igwapang saro di ko lang matanan kung anong aldaw yan. Basta po, sa mga aki, dapat mga tugang dahil tugutan na magpartisipar sa pagkanta kang Osana and Alleluia. Number 4, dahil po databi nin solemn procession for the blessings of palms. Dahil kitang Palm Sunday, igwang Palm Sunday, kaya lang dahil po nin blessings, mga tugang kan mga oliva. No blessing databi, mga tugang of palms. Ceremonial washing of feet. The ceremonial washing of the feet sa panahon kang Lord's Last Supper on Holy Thursday will be done by the priests using water, liquid soap, and small towels to each chosen representative. Ay guamang gararay po sa washing of the feet, mga tugang, pero dapat gagamitan tabi ito ki sabon. Number 6, limit the church capacity to 50%. 50% sana ang dapat yaon sa laog kang simbahan. Okay. So practice po pag-abot sa visita iglesia, pinagdi-discourage po yan. Ang visita iglesia na pinagigiribo tabaga, nag-iikot kita sa mga simbahan, de po yan, mga tugang, pinag-iinganyar. Susog sa number 7 na guidelines kang PDRMC, nahali po duman sa Diocesan Circular number 2. Number 8, ang mga saradit na religious group activities, indoor like reading of Passion may be observed. Sa pagbasa data, may kipasyon pwedeng gibuhon na igwanin striktong compliance tabi sa health protocol, siring sa paggamit nin mask, ang pag-abo, asin po ang social distancing dapat na obserbaran. Number 9, sa Biyernes Santo po, day po nin kissing or touching of the cross during the adoration and veneration of the Holy Cross. Wala po yan. Ang pigikisan yan na pakatanggal baga kan imahen dyan, kikisan ang cross, yan. Dahil po yan pwede. Sa Easter Sunday po, aldaw din pagkabuhay, ang mga faithful daw are discouraged to bring containers o kaya bottles filled with water for the blessings. Sa Easter Sunday po, dahil ang mga paratubod, pinagdi-discourage na magdaranin mga lauganin tubig. Number 11, Easter Sunday, sa Easter Sunday po, dainin sa lubong o pagtunton outside the church. Yan. Okay? Atabon bagaan mga 4 o'clock, di ba? Mga alas 4 aga, mga tugang alas 3, matauhon dyan. Libuta. Diyan sa Legazpi, gigibo po sa Legazpi Boulevard, diyan sa Dapdap, sa Katedral, diyan po yung pigigibo sa Piñaranda Park. Day po yan, mga tugang niya to may hiling. Dainin sa lubong o asin pagtunton. Ano nga nang apod kaan sa tuya, bagayang, sa pag ano ini? So, saklot, yan, saklot. Day po yan, mga tugang. So ini po na gustong iuliton kang MPDRRMC kan Albay, permado po ni Governor Al Francis Bitsara, ini po base duman sa Diocesan Circular number 2 2021 Guidelines for the Lenten Program in the New Normal. Okay? So medyo kwantabi kita ha, limitado mo yan mga hero sa mga prosesyon na pigkatawo yang kada Biyernes Santo, yan baga sa Legazpi, buday ba pa, day po yan niya to, mga tugang mahiling. Kaya sa mga may nag-aataman ki mga imahen, sa mga nag-aataman ki mga imahen, day po yan I do not know kung ano ang style sa kada parokya, pero kung daing procession, siyempre, day po yan mga tugang mailuwas dyan sa tuya tabi na tinampot. Matatandaan mga tugang na iyo po yan ikaduwatang taon na ang Holy Week mga tugang limitado ang sa tuyang hero. Diba? Siring kan last year baga, limitado mga tugang ang hero kaya.
Okay, o bueno. 10 minutos bago tabi magabot ang alas 7 nin aga. Iyan tabi ang mga dagdag na informasyon ngunyan sa satuyang mga parantabay. Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Napaatab sa brownout ngunyan ano kita Ronald, naka-generator kita ngunyan? Apek na, nagbalik na? Talaga? Pero may schedule ngunyan na March ngunyan na March 18. Ika po schedule ngunyan susog sa APEC advisory. Emergency power interruption March 18, 2021, Thursday. Sarong oras pa sa nakalipas. Kasi bago na 1:30. Alas 6, mga 5:30. Ano po napiktado ang lugar, susog sa advisory kan APEC. Tabi, 1 hour man sana palan ito. Bako Ronald, 1 hour man sana di ko sabihin, tapos na. Anong oras ang puon? Malatelingon tadig sa sendang advisory. O parang oras man sana kasabago pala. Lita, diyaon na tabi. Mga tugang sukuryente. Okay. Okay na? Yun na po. Dito na kay puwan na basahon giraray. Mga tugang yun na po yan. So, laman, kung 1 hour ito, kasabago nagpalsok na 5:30, o di maalas 7 na, ang satuyang piggalaw man na, nagbalik na po ang kuryente. Tegwa na nga ni kami digdi sa Imperial Court Subdivision, Legazpi City. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Good morning. Ang mga paso, dai naman ibubugtak sa karo, kudi ang pamilya ma-venerate sinda kan mga imahen sa lawkan sa indang harong po. Very good. Mas magayong bagay ni, di ba? Sabi nga ni Monsignor Chris, kung may mga nagpapapasyo, nagpapabasa baga, mas maray databi kung pamilya na lang ang magbasa dyan sa laogkan sa tuyang mga harong dahil na mag-imbitar ki, iba pa. Ayan, iniman na may mga karo, ang veneration mananggad, gigibo na lang sa laog kang harong. Pero gayod, hindi kasabay sa guidelines, pero pagiramdam lang tabi na limitaran ang bisita, di ba, sa harong. Na ma-attender kan veneration, pamilya sana, tangani po na maiwasan taman, mga tugang an, posibleng ulakit po kan COVID-19. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 7, bago mag-abot ang alas 7, mabalik po sa tuyang programa. Makalipas lang kay ni. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasat hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Brad,
Saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, sandali. May pinarewards ako si EVP Glenn na public service ni Sir Ken Noida. May nawalat tabi na ano yan, na importanteng dokumento sa jeep. Nagsakay siya sa Kamalig mga alas 8:37 nin Banggi. Nagbaba sa may Suzuki Auto Albay sa Salvacion Daraga Albay mga bandang alas 9:49 nin Banggi. Kung dahil po ma-recall kung anong plate number kang jeep o sa pangaran kang jeep, ayan, nakikisuyo sa sadiri o sa sadiri na nakakua or nakapurot po sa mga co-passengers na kung pwede po makibalik sa Familia Noida dyan sa Kamalig or digdi po sa DCGB. May mga ID po, buda mga detalye so mga dokumentos na nawalat sa jeep. Kaya madali po ang ma-identify. Yan po ang pangapudan ni Ken Noida. Taga dyan mga health ko nini, taga dyan sa Sir Ken, garo DOH o BRTTH ini. Katabi, baka napurot nindo ha sa loob kan jeep. So driver tabi kan jeep, baka na kuha nindo ini na dokumento na ini. May mga IDs ta duman, may mga detalye na madaling mamidbidan ang tagsadiri. Kaya kung pwede po pakihatod na lang digdi sa DCGB.
O kung bako, databi dyan sa Familia Noida sa Kamalig Albay. Pero ang pinakamadali, para madali pong ma-identify o mahatod tulos, hindi po sa DCGB o mag-text po kamo sa number ko na 0928-777-5548 o sa 0995-398-1813. Para po mga tugang maibalik iyan na mga dokumentos na nanawalat sa sarong passenger jeepney. Okay? O no? Mga tugang, mabalik kita 7:30 sa programang Anhapot. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Salamat po sa pagantabay. Bareta alas 7, susunod na. Goodbye. Horacio Imperata laban sa COVID-19 virus.